Салам, достор! Бүгін сіздер менен винегрет салатын даярдайбыз. Суға қайнатылған картошка, сәвес жана қызылшауысты 4 бұрыш қылып тура бедешебізге салауыз. Бізге дағы тұздалған батыран керек болыр, анында 4 бұрыш қылып тура бедешебізге салауыз. 1 банка жашыл бұрчақты жана ачытылған капустаны үстіні қошуыз. Татымына жараша тұз, мұрч, салауыз. Салатымыздың үстіні оливка майын құйып, барын аралаштырауыз. Мінекей достор, витаминге бай винегрет салатымыз даяр. Сіздер да үйіңіздерді жасап көріңіздер. Жана менің каналыма тіркеліп қойуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Динара.